Hello guys, it's your one and only CEO wife. The one wey be say dey teach una how to take stay for husband, and the ones wey say dey teach the single ones wetin dem go do. So my topic today na for those wey be say, because say you see man, you don marry, you dey intimidate the woman wey be say you never marry. No, make you stop am. You understand? Na you by yourself go market, go buy ring, put for your hand. So that one no be marriage. No dey count yourself join married women. You understand? So many of una so dey fake this thing called marriage. You understand? Na make una dey fight, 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 quarrel, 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 quarrel. Marriage don never reach 5 years, everywhere go scatter. Because na una na dey by una self dey wed una husband. So when you really leave the man, wey be say make the man dey really dey take him own responsibility as a man, I no see the reason why your marriage go dey break so soon. So many of una, una no dey use marriage to dey intimidate your girlfriend. Like, seriously, because you put ring for hand, you dey look say your girlfriend no be human being. You understand? So no be marriage wan take you to heaven. You understand? Marriage no be everything. You marry, that one no mean say the person wey never marry, you dey look am less. No, don't do that again. Una no dey do that kind of nonsense again. You understand? Who does that? So marriage no be visa to heaven. Na your good heart na go lead you to heaven. And the marriage wey you marry now, na so so fight you and your husband dey fight, so so quarrel na una dey quarrel. You understand? Una no dey even dey fit dey understand una self. So why you go dey use that kind marriage to dey intimidate person wey never marry? You understand? So why you go dey believe say you wey dey fight for inside marriage, when you and your husband no dey even dey fit dey agree put for one particular thing? Why you go dey believe say your girlfriend dey jealous una? Wetin you wan jealous una for? Dey jealous una for because of the fight wey you and your husband dey fight. Like, seriously, you dey really dey think well? So those women wey be say una dey inside domestic marriage or suffering and smiling marriage, whatever. So make una stop. Make una no dey use una marriage to dey intimidate person wey never marry again. You understand? Because person wey really get rest of mind for husband house no dey use the marriage to dey do competition. You understand? Na only the people wey be say egbema wa marriage. You understand? Una dey do suffering and smiling marriage. Una dey pretend, make una friend no laugh una, so una come outside for inside. Na una set of people, una dey use una marriage to dey intimidate those wey never marry. Abeg, make una stop am. Marriage no be visa to heaven. Na your good heart na go lead you to heaven. So na im make me say make I quick come tell una, because some of una wey by una self marry una self, na una dey do these things for here, because people wey be say marry say, "Come, I want you to be my wife." Na the man na really talk am for him mouth. Dem no dey intimidate anybody. You understand? So na all those people wey by themselves marry themselves, na dem be the noise maker, and dem dey make noise pass. If dem dey talk about married women, na dem be the first people to get up. You understand? Because the thing dey shock dem for body, because na dem by themselves plan everything. So dem wan intimidate another person wey never marry. So na CEO wife na dey